Allin p'unchay wawqimasiy, kunan día prisión ukumanta pacha apóstol Pablo saqirqa kay qillqasqata. Chayta yachanapaq invitayki mask'anakita maychus kasan Efesios iskayniyuq uchikllashqan ninga hinata. Qankuna rayku pantasqaykichikpi huchasniykichikmantapis ima wañusqa karqaykichikqa. Ahinata apóstol Pablo nin, qankunari pantakurqaykichis huchachakurqaykichik, pero chaypaq Jesucristo wañurqa pampachananpaq chay tukuy imasta nispa. Ñawpa timpupiqa kawsayninchik runaspataqa llaki karqa porque mana riqsirqanchikchu Señor ninchikta. Kunanqa payqa urqumuwarqanchik laqa kawsaymanta k'anchayman, maypichus esperanza kusikuyta tarinchik. Mana chayllachu munasqa kuyamasi. Jesucristo wawanta kayman kachamurqa, payta noqanchik gracianrayku hap'inata chay wañusqanta crucificaduta ichari, chaytaq noqanchikman haywawanchik salvacionta. Chay k'achay yanapawasqanchik Señor ninchikqa ancha hatun, kuyakuynin hatun karqa, chayrayku salvos kasunchik noqanchik, mana obrasninchik o ruwasqanchik raykuchu. Chantapis nillawanchiktaq imaynatachus nin Dios ninchikqa kay pachapiqa qankuna extranjeros kaykichis porque mana llaqtaykichischu waqtaq llaqtaykichisqa. Jesucristo niraq ripusaqtin nirqa noqa risaq preparamusaq k'acha lindo wasita qampaq noqapaq kuska kawsanapaq. Chay promesata mask'ana tiyan haych'aspa sunqunchik ukhupi, chantapis sapadiya mañakuspa oraspa qayllakuspa Dios ninchik tataman. Diospaq yanapayninwan munasqa kuyamasi kunan día kanachik k'ayakama.